Tëëkɛ luäk mi go̱o̱rɛ bä thop. Ɛn dämandun ni Cäŋ Kuɔth Nyak. Ɛn luäk ɛ da̱a̱n go̱o̱rɛ bä thop, bä yɛ thop kä nath tin kɔn tin guɔ̱ɔ̱r kɛ politician ni kiɛ tin guɔ̱ɔ̱r kɛ nath tin kua̱r. Dɔ̱ŋ guuri dämuɔɔr kiɛ guuri mɛɛdu. Kɛ ɣöö bi cuɔ̱ɔ̱ŋ kɔrɛ kɛ ɣöö bi jɛn kuäär kɛ gua̱a̱th in bëë. Inɔ. Ɛn luäk ɛ da̱a̱n thopä, dee ra duɔ̱r ko sometime ɛ la politician ni, la raan la mi jiäk ɛ lätdä gua̱a̱th da̱a̱n ŋot ɛ kɛn kueny gui̱ni kɛn ɛ pɛn kiɛ gua̱a̱th da̱a̱n ka̱n kueny ka̱n ɛ tuɔɔk. Bi ti jiäk ɛlɔ̱ŋ bi kɛ lak ci cuŋ kɛɛl kɛ wec guur. Cikɛ lät kɛ cuc kɛn thiec kɛn ni ciaŋ go̱o̱nɛ pi̱w, go̱o̱nɛ karabɛ, go̱o̱nɛ duɔ̱ɔ̱p, go̱o̱nɛ duel wal. Go̱o̱nɛ wä bi wecda bä tekɛ teli kiɛ network. Bi dɔ̱ŋ dee naar liŋ kɛ jɛ. Bi kuäärä mɔ bɛ jɛ liŋ piny kiɛ politician mɔ kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ. Duŋni wä kɛ gua̱a̱th dan ɛn, ci kueny gui̱ni cɛ cop. A jɛn ɣöö mu yɛn a kuany, bä yɛ lɛt kɛnɛ mɛ. Kä thilɛ ti gɔw ti lätdɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ti gua̱a̱th ëë ti thi̱n. Dee yɛ kulɛ luäk inɛ. Wa ti diaal tin lɛ ro̱o̱diɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ci Kuoth kuany kɛ mɔ. Riwdiɛn lät kɛn kɛ kui̱ pua̱nynikiɛn. Ca jɛ pa̱r wi̱c ɛn ɣöö Kuoth kuanyɛ ji̱ kɛ ɣöö ji̱n bi wec bi jɛ lät ikä. Mɛn ci jek ci duŋdu bɛ yi̱k a duŋ wec. Mi ca ji̱ thiec inɛ mi go̱r kɛ jɛ a wec bi jɛ yi̱k la lät. Ko̱r in kɔn a jeki kɛ ti jiɛn dee wec kukɛ lɛ wä rɛy wec. Mi la wi̱c kɛ ɣöö ca tekɛ fundraising mi ca lat kiɛ tekɛ fund mi ca ŋun organization ca käm ni kɛ kuäär kiɛ nath kɔn ti wi̱i̱ kɔmni kiɛ nath kɔn tin la siasin kiɛ politician ni kiɛ kua̱r. Käm ni kɛ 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 ɣöö bikɛ wec bikɛ ni wä lat, bikɛ car lat, karabɛ, internet mi ro̱ŋ. Kɛnɛ pi̱w rin kɔn ba math. Ba guäth diaal tin rɛy wec ba kä la̱t. Amäni mi dɔ̱ŋ dee kɛ wäni kɛ ɣöö dee kɛ duël dee kɛn kä la̱t. Cikɛ condominium ni kiɛ duël di̱t kɔn dee kɛ la̱t kɛn duël ba juɔ̱r bä la kä la̱t kɛ kumɛ. Jak kɛn wec kɛ ɣöö bɛ wä nhiam. Duŋni ɣöö mi wa ji̱ promise a raan ni mi wa nɛmɛ la̱t, mi wa a kuany bä nɛmɛ la̱t. Kiɛ campaign a la̱t kɛ kua̱r ŋɛ̈thɛ nɔmɔ tharɛ kac kɛɛliw. Dee ŋuɛn ɔ ci dee cuɔ̱ŋ dee ri biɛt kɛ biɛt dhɔr guɔ̱ɔ̱rdan ti thi̱n. Ko bi gua̱n kackä, bi cuɔ̱ŋ a jɛ kɛɛl ciɛ bɛ mi gɔaa bɛ jɛ la̱t run. Ram mi lɛ ti gɔw la jɛ a ŋa̱c kɛn. A cäŋ kɛn a rɔɔdɛ la̱t. Ŋa̱c kɛ kɛ, ŋa̱c kɛ na. Ɣöö ŋak ɛmɛni mi cɛ cuɔ̱ŋ a la thuɔ̱k kiɛ ca jɛ kuany. Dee ram mi gɔaa dee lät kɛn a ka̱thi̱n. Nath ti ci diɛɛri kɛn kɛ tëkdiɛn duŋni ɣöö diɛɛri kɛn kɛ kui̱ wec ka̱thi̱n. Duŋni ɣöö ŋuan ni ti ŋuan lɔ̱ŋ ti ca cärkiɛn kɛn yiëëkiɛn ca ka̱n cɛy-tan. Politician riwdiɛn ŋuan ji̱ jiäkni. Ŋuan nath ti go̱o̱r kɛn ŋuan kä na. Ɛn nɔmɔ kɛɛliw a yɛ ca promise. A ram bi wee jaŋni nath köp na wiee run. Dee ŋuɛn ɔ dee ri puur, dee ri mi tɔr mi jiäk mɔ, dee ri tek thi̱n. Ci dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Kɛ ɣöö siasin li̱w na kɔrkiɛn. Kɔrkiɛn li̱w na thi̱n run ca ji̱ bi remember. La ŋuɛn ɔ dee ri biɛt gua̱thdan ti thi̱n. Kɛ ɣöö bi cuɔ̱ŋ kɔran kä jɛn bi rɔɔdu jek buɔt mi di̱i̱t. Mi ci duɔ̱ɔ̱r thuɔ̱k run ŋotdɛ thilɛ bi wä jek. Gua̱a̱th ëëdan mëë cuŋ naath kɛ Nuɛri mëë na̱k kɛ Nuɛri rɛy wec kä Juba kä South Sudan ruɔ̱n 2013. Ci Nuɛri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci kɛn go̱o̱r ɔ bikɛ cuɔ̱ŋ kä ro̱diɛn. Bi kɛn tin kɔn, tin ci kɛn kɛ jiäk kɛ bec bi kɛn kɛ rut kɛɛl. Duŋni ɣöö ciɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p bi gul jal kɛ siasin kiɛ politician. Gul kɛ tekɛ agenda ni kiɛn. Mi nyuuth ɣöö kɛn gaat Nuɛr diaal tëë kɔn tëë li̱w. Li̱w kɛ lɔr a baaŋ. Kä mëëdan mëë li̱w kɛ ŋa̱c kɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee Nuɛr dee kɛ tekɛ mat kamnikiɛn kiɛ dee kɛ rɔ la̱th gua̱a̱th kɛl. Duŋni ɣöö cɛ kɛn cɛ gul a jɛn. Gul a politic mi gua̱l use ni jɛ kɛ piny. Gua̱l use ni gaat naath kɛ ɣöö bikɛ li̱w. Run ca yɛ bi remember. Ci li̱w ko̱o̱r, ci li̱w ni, thil ram bi wä tim ni jɛ. Kɛnɛ diaal a ti̱ni, yɛn itin kɔn guɔ̱r kɛ siasin. Go̱r kɔn wä banɛ nin. Banɛ cuɔ̱ŋ kɛ kui̱ cuŋädan kɔn i̱ thiɛŋ kɔn ti nhɔk ɣöö dee na cieŋ a gua̱a̱ kiɛ dee na cieŋ a lɔr. Kɛn politician kiɛ siasin la kɛn ko̱rkiɛn kɛn ka tuuk bikɛ wäni kä wi̱i̱ civilian kiɛ na thiŋ kɔn la ji̱ wec. Nɔmɔ kɛl mi dee guic. Ŋäthɛ gua̱a̱ cäŋ dämuɔɔr. Cuŋäni lo̱ ba kuäär ŋot ɛ bä der ni wi̱i̱ ɛ bä irum. La na wi̱i̱ a kuɛl kɛ piny. Ci kɛ mi canɛ nɛn ci Nuɛr cikɛ li̱w. Kɛ cäŋ kä 15 kä pay 12 ruɔ̱n 2013. Kä cakɛ pa̱r wee ce̱tkɛ pan. Thilɛ ram ti̱i̱m kä gua̱a̱th ëëdan tëëkɛ ti ŋuan canɛ la̱t käm kɔn diit raar, pa̱r kɔn nɛɛkɔn, ka̱mkɛ buɔ̱kni raar te ca gɔ̱r kɛ kui̱ tëë ci tuɔɔk. Ŋa̱thɛ jɛ gɔaa ɣöö ci nɛy ti cop kɛ ki̱ni ti kur da̱ŋ ŋuan ti ci li̱w rɛy wec kä South Sudan ca kɛ record. Ci UN kiɛ UNMISS ci kɛn pek mɔ ci kɛn ɛ ŋa̱c. Nɛy ti cop kɛ ki̱ni ti kur da̱ŋ rɛw rɛydiɛn wa dee ka gaat kɛnɛ mɛn. Thilɛ mɛn Nuääri kɛnɛ gaat Nuääri ti li̱w lɔrä baaŋ. Thil ram ci tëkdiɛn ci min thiec ɣöö li̱w kɛɛdi. Ɛ lat diaal a ti lat kɛ kɛ köö bi raan bɛ ria̱ŋ. Ram kɛl kiɛ nɛy rɛw kiɛ nɛy diɔ̱k kiɛ nɛy wäl kiɛ nɛy 60 te tekä authority kiɛ leader in kɔn kun a li̱w kɛ ko̱rkiɛn kiɛ kɛ kɔrkiɛn. Kä ŋotdɛ thilɛ mi ŋotdɛ thilɛ mi lät kɛn bä. Kɛn i̱ kɔn ti la Nuääri tin kulɛ li̱w. Duŋ mi dee yɛn nɛn kä dee yɛn car a gɔaa yɛn i̱ kɔn la Nuääri dee a gɔaa lɔŋ. Ci riɛmdan cɛ diaal lo̱ny a lɔr a baaŋ. Kä thilɛ mi gɔaa mi ba la̱t. Go̱r jɛ gua̱a̱n ɣöö bia ŋa̱c ɣöö ci kɔn li̱w kä cɛ gɔaa dee kɔn a li̱w nyɔk. Kɛn diit dee canɛ kɛt kɛ run tëë kɔn buɔ̱ŋ tëë canɛ gɔ̱r kɛ run tëë kɔn. Kɛn ruany diaal kɔn ca lat. Kɛ ŋot ɛ ri kɔn ka thi̱n kä social media. Gua̱thidan ɛ ci na cikɛ cuc kɛ jɛ cikɛ dee dee cu pa̱r wee jɛn tɛmɛ. Ɛ cäŋ ram mɔ cɔalɛ Nuɛr Wɛw. Kiɛ Nuɛr mi ca kɔk kɛ yio̱w ŋot ɛ bä. Ci raan dee li̱w kiɛ cikɛ li̱w bä rɛy ko̱r tëë kɔn. Mi nyuuth ɣöö ɛ Nuɛr kɛn diaal kɛn nɛy ti kɔn tin ca näk. Kä ti Nuɛr ti di̱t bä ti kɛn kɛ tet thi̱n kä ti